Dobrodošli svi i hvala vam što ste došli na ovaj mali, ali inspirativni susret s budućnosti, odnosno budućnost koja je već stigla. Biću potpuno iskrena. Ja vam nisam stručnjak za umjetnu inteligenciju, nisam programer, nisam inženjer, ja sam vam samo ovdje netko koji predstavlja veliku većinu ljudi koja osjeća da se nešto dešava i da se svijet mijenja brže nego što se stignemo okrenuti oko svoje osi, odnosno prije nego što uspijemo popiti kavu. Znači, vrlo brzo su nam stigle te promjene i umjetna inteligencija mislim da više nije nekako mitsko biće, nekakva urbana legenda, neki lik iz knjige science fiction filma. Jednostavno, umjetna inteligencija već je ovdje među nama, među našom djecom, u našim odnosima. Što više, ona je krenula pisati, krenula je ilustrirati, krenula je kreirati razne filmove. Ljudi se obraćaju umjetnoj inteligenciji, pitaju ih za savjete, za odnose, analizira emocije, postavlja dijagnoze, propisuje lijekove. Također se svakodnevno susrećemo sa mnogim apsurdima na relaciji umjetna inteligencija, čovjek. Znači, ono što sam ja malo pročitala dok sam se spremala za ovaj talk show je poprilično zabrinjavajuće. Znači, postoji slučaj, sigurno ste ga čuli, znači žena koja se udala za umjetnu inteligenciju. Postoje sustavi koji oponašaju naše pokojne. Ljudi pitaju umjetnu inteligenciju za važne životne odluke. Ljudi čak pitaju umjetnu inteligenciju kako da se kvalitetno posvađaju, dakle to mi je apsurd svih apsurda. Također je vrlo zabrinjavajuće ono što se dešava među našim mladima. Znači, po nekim istraživanjima naši mladi više pričaju, spikaju sa umjetnom inteligencijom nego sa svojim vršnjacima ili sa roditeljima. A da ne pričamo, odnosno pričat ćemo i o Groku, chatbotu Elona Muska, koji je ovih dana isto tako malo zatresao scenu kreiranjem neetičnih seksualiziranih sadržaja gdje su uključeni stvarni ljudi i djeca. Ja sam Rozi Kugli i ovo je naš razgovor o umjetnoj inteligenciji. Saznaćemo sve što nas u vezi umjetne inteligencije zanima, muči, intrigira, da ne kažem plaši, a za to će nam odgovoriti na sva pitanja, će nam odgovoriti moji sjajni gosti i ja bih vas lijepo molila da ih pozdravite jednim velikim pljeskom. I da, moji gosti nisu kreirani umjetnom inteligencijom. Predstavit ću doktoricu Lanu Žaju, znanstvenicu i osnivačicu Infinity Alpha Laba, tvrtke za umjetnu inteligenciju i autoricu knjige Povijest umjetne inteligencije koja je ovdje pred nama. Njezina istraživanja usmjerena su afektivnim i emocionalno reaktivnim algoritmima, njihovim ograničenjima i utjecaju tehnologije na ljudsku psihu, te o prostoru u kojem se čovjek i stroj funkcionalno počinju preklapati u kontekstu transhumanističkih ideja. Moj sljedeći gost je Filip Filković-Filac, direktor, redatelj, scenarist i koproducent glazbenih spotova, reklamnih videozapisa, kratkih i dugometražnih filmova u More Magnets Productions, autor je mnogih fascinantnih kratkih filmova kreiranih pomoću umjetne inteligencije i njegove filmove naravno obožavamo. Molim, zapratite moje goste. Također, Aco Momčilović,
kreator i predavač prvog AI kolegija za neinženjerske studente, AI for Business na Swiss School of Business and Management. Vlasnik je konzultantske firme Future HR, specijalizirane za cjelovito 360 savjetovanje u području ljudskih resursa, uključujući strateško upravljanje HR-om, razvoj menadžmenta, zapošljavanje, sustave nagrađivanja, angažiranost zaposlenika te korporativnu kulturu. A večeras nećemo samo slušati, večeras ćemo i razgovarati i ovo nije predavanje. Ja želim da ovo bude dijalog i ja vas sve pozivam da budete dio toga i sva pitanja i osobna iskustva, sve je dobro došlo. I evo, mislim da ću ja sad postaviti prvo pitanje mojoj Lani. Hvala. Evo Lana, Slušam. je li umjetna inteligencija čudovište koje će nas sve zamijeniti ili alat uz kojeg ćemo naučiti nešto korisno? Ja mislim da je AI i jedno i drugo. Dakle, ono kako smo sama na početku rekla, umjetna inteligencija, s obzirom da je programira čovjek, jako dobar je primjer za Grok, što je bila velika afera na Maskovom portalu X vezano za te pornografske sadržaje koji su koristili ljude, prave ljude, i onda su iskreirali softver koji su postavili na X. No, međutim, ja bi se vratila malo, s obzirom da sam ja autorica knjige Povijest umjetne inteligencije, na dobru stranu umjetne inteligencije, kako je ona nastala, a to je u Drugom svjetskom ratu. Njezin otac je Alan Turing i umjetna inteligencija je nastala tako da je on sa svojim strojem bomba dešifrirao njemačku enigmu. I na taj način je on skratio za 2 godine trajanje rata i 1000 ljudi je spasio. Dakle, to je jedna pozitivna strana. A isto tako bih htjela reći sada, nadovezati se na ovo sve, zapravo ljudi jako govore o tome, umjetna inteligencija strašno brzo napreduje, to se sada dogodilo odjedanput, tehnološka singularnost. Ne, to nije točno. To se događa cijelo vrijeme sa našom evolucijom, od silent generationa, preko baby boomera, preko XY generacije, pa sada Z generacije, alfa i beta generacije. Dakle, još od Aristotela, od znanosti logike i matematike, koja je pokušavala razumjeti riječ. Oni su riječ htjeli izračunati, izračunavavši riječ su napravili kod, iz koda je nastao algoritam, to je protokol, a kod je računalni jezik tipa CC+, sad imamo Basic i tako dalje. Dakle, to se događa već neko vrijeme. Samo evolucija ubrzava ovu situaciju koju danas imamo. Hvala Lana, mislim da si nas malo i umirila. Aco. Izvolite, gospodine. Aco, koji je najveći mit o umjetnoj inteligenciji koji si čuo? Sad mi je palo puno stvari na pamet, već iz svog onog uvodnog dijela bi imao valjda 15 komentara, a imam s Lanom sa puno stvari slažem, ali se s nekim stvarima i ne slažem. Recimo ono što je zanimljivo iz onoga što je istaknula, mi uvijek razmišljamo da kao ljudi programiraju umjetnu inteligenciju i to je bilo točno do sada. Ali mi smo sada u određenoj točci gdje mi zapravo dolazimo u taj dio gdje umjetna inteligencija već sama sebe počinje programirati na neke jednostavnije načine. I dalje je to donekle pod kontrolom ljudi, ali nekakva ekstrapolacija te krivulje zapravo sugerira da ćemo mi uskoro samo dati nekav zadatak ili ideju što nas vodi do nekog alignment problema, ali će ona sama sebe zapravo programirati možda na nekakve nama nepredvidljive načine. Sad to je povezano s ovim što se ti pitala, recimo, zabluda naravno ima cijeli niz i zavisi koga slušamo. Ono što bi ja rekao što je bilo jako zanimljivo čuti kao nekakvu zabludu od strane stručnjaka, znači vi kad pitate ljude koji se s time jako dugo bave, i mi smo to slušali recimo zadnjih 3, 4, 5 godina, to je bila sljedeća rečenica. Umjetna inteligencija je samo nekakav statistički model. Ona predviđa sljedeći token, predviđa sljedeću riječ i na taj način je zapravo pojednostavljuju. I zapravo puno njih je sugeriralo nećemo mi daleko doći sa time. Što je, poštujući znanje svih tih ljudi,
kažem, to se radi o profesorima koji su imali doktorate iz tog područja, svjetskim stručnjacima, bilo je zanimljivo vidjeti kako se ta priča ipak donekle preokrenula. Jer sad već ozbiljan dio njih kaže, pa ne bi ja to sveo samo na to, to je samo nekakva statistička metoda. To je puno više nego što smo mi predvidjeli i sa tom matematikom, zapravo sa tim što stoji u pozadini, što je svakako točno, mi zapravo dolazimo puno dalje nego što smo predviđali. Jer mi kad kažemo, to je statistička metoda, to mi je onaj klip u Wordu koji vam sljedeću riječ samo predviđa, mi zapravo ni ne pretpostavljamo i nismo prije 2 godine, mi nismo pretpostavili, mi danas imamo modele koji rješavaju matematičke zadatke, ali ozbiljne matematičke zadatke na razini, ne znam, matematičkih olimpijada. Znači nešto što može, ako je pitanje 1% ljudi riješiti. I sad mi imamo cijele te modele koji kažu svi problemi koje mi imamo u svijetu i u svemiru su zapravo samo computational power problemi. I mi kad damo umjetnoj inteligenciji dovoljno energije i dovoljno resursa, ona bi zapravo mogla riješiti gotovo sve. Sad, mi još uvijek nismo tamo, to treba pošteno reći, ali mislim da je jedna od tih zabluda bila kod ljudi koji su na određeni način iz najbolje namjere, iz svog poznavanja, iz svog dubokog iskustva sa, ne znam, neuralnim mrežama koje svakako nisu nove, to se razvija par desetljeća, ali oni jednostavno nisu vidjeli koliko to daleko može ići. Jer nam to nije nam iskustveno, nije nam logično. Mislim, niko od nas zapravo ne razmišlja po eksponencijalnoj krivulji i ne može vidjeti, zato mi danas imamo jako težak zadatak predviđati i reći što će biti u budućnosti. To je nevjerojatno teško za predvidjeti i to je baš trebamo imati potpuno divergentne ljude koji mogu razmišljati 2 koraka unaprijed, a već 3 je nemoguće. Tako da to bi moj neki kratak odgovor. Filipe, čega se ljudi najviše boje i što ti misliš, jesu li ti strahovi opravdani? Sljedeće pitanje. Pa mislim da se ljudi najviše boje gubika posla, jel? Zato što suočeni su s nečim što možda u potpunosti ne razumiju. U smislu netko tko radi nekakav posao koji je tipa jako repetitivan, koji je jako jednostavan, ajmo reći, koji se može automatizirati. Ljudi se boje toga da im taj posao ne preuzme nekakav LLM, to je ChatGPT ili što god. S druge strane, znam da se ljudi i dalje jako boje, gledaju na sav taj sustav, AI, koji ne razumiju dovoljno. Gledaju na njega kao jedan skup, kao neka biblioteka podataka, arhiva, fotografija, arhiva videa i tako dalje. I misle da je sve živo da se zapravo gradi od naših fotografija i tako dalje. To je točno. Znači, to se i gradi od tog našeg sadržaja, ali to je otišlo sad puno dalje. Mislim, Macio je rekao jako dobro, jer sad već AI sam sebe gradi dalje, no? I on sam sebe sad fida sa novim informacijama koje on sam generira. Po meni to najopasnije, jer to je kao kad radite fotokopiju od fotokopije i svaka nova kopija je sve lošija i lošija. Tako da se može desiti, ako neko tome sada stane na kraj, u smislu da ga preusmjeri opet nazad, da se uči od našeg sadržaja, da bi ljudska lica mogla biti formirana kroz 5 godina na slikama i tako dalje, što nije nužno loše u ovom Grokovom slučaju kad se radi o Synthetic data collapse. Da. Ali da, mislim da se ljudi boje toga i boje se zapravo s jedne strane da im se ne desi upravo taj slučaj od Groka koji je bio prošli tjedan, aktualan. Znači, ne možete zamisliti koliku štetu može napraviti netko takvom fotografijom koju plasira van i napravi golu fotografiju vaše bake. No? Da, i stavi online. Još gore djeteta. Djeteta ili bilo koga zapravo. Mm-hmm. Znači, to je ogromna šteta dok vi detektirate da je to fake, jel? The damage is done. Mm-hmm. Mogu nadodati samo nešto. Tu ima par zanimljivih elemenata. Ja sam se bavio baš inače sa tom temom čeg se ljudi boje, imam neka keynote predavanja kao AI and the future of work, znači budućnost rada, gdje idemo, šta će biti s našim poslovima, koliko će se oni
dezintegrirati, jer to je zapravo problem da se mi identitetski vežemo uz naš posao. I šta će biti ako ga izgubimo? Čak i ako ne moramo raditi u onoj utopističkoj budućnosti, ako se ekonomski sustav sredi da mi ne moramo raditi da preživimo, i dalje postoje ogromno pitanje smisla, identiteta, šta ćemo raditi. Međutim, šta stoji iza ovoga pitanja tvog, koje je razumljivo i vrlo često na konferencijama, ali ono je dosta zapadnocentrično. Čega se ljudi boje, i treba razdvojiti, vrlo jasno, čitao sam prije par dana jako zanimljiv članak. Ljudi u zapadnim zemljama, Europa i Amerika, se u dosta velikoj mjeri boje, ja bih rekao s dobrim razlozima, umjetne inteligencije. Tko se ne boji? Kina. Ljudi u Kini imaju puno pozitivnije stavove, komparativno gledano, prema umjetnoj inteligenciji, imaju puno pozitivnije očekivanja. Uopće ne ulazimo u to ko je u pravu, ali u smislu adoptiona oni su puno više naviknuli, to su onda nekakva sad objašnjenja, neću ulaziti u dublju filozofiju toga, ali objašnjenja su kao, oni imaju u svom životu iskustvo da im tehnologija donosi boljitak, a zapadne zemlje, dobar dio ljudi u njima ima u nekom iskustvu tehnologija, s jedne strane dolazi donosi nam boljitak nekako, ali nije nama bilo toliko bolje kao što se redistribuiralo bogatstvo na još nekakav način gdje su onda neki postali puno bogatiji, a mi nismo postali toliko bogatiji. Oni zbog toga imaju puno veći strah. Tako da tu isto ima zanimljivih elemenata kada globalno gledamo to što ljudi očekuju od toga, a jedna posljedica je, čega se opet mnogi istraživači boje, da ćemo u tim istočnim zemljama vidjeti puno bržu i puno bolju primjenu alata umjetne inteligencije, nekav adoption, nego u zapadnim zemljama upravo iz te razlike u stavovima i strahu. Da, jer ja mislim da se ljudi generalno boje umjetne inteligencije. Mislim, ja sam nedavno završio, izdao sam zajedno sa firmom Valicon, radili smo Croatia Report za Generative Artificial Intelligence, gdje točno imamo koliko koristi, kakvi su stavovi i tako dalje. Oni se popravljaju, sve brojke su bolje i bolje, ali postoji, da, slažem se, jedna vrlo ozbiljna zadrška, ja bih rekao, koja proizlazi djelomično iz neznanja, neinformiranosti, a djelomično iz toga što neki stvarno nešto znaju, krenuli su i onda se brinu. I samo možda dio da dodam, jer je on jako zanimljiv. Mi smo prije 2 godine pričali o tome, i to je izuzetno česta rečenica i točna. AI će zamijeniti rutinske poslove. Ne? A kreativne? I onda je bilo ali white collar poslovi, ljudi s fakultetima i to, oni su sigurni. To se u roku 2 godine potpuno promijenilo. Znači sad se više ne priča o rutinskim poslovima. Sad se govori o odvjetnicima, financijašima, liječnicima, znači o svim strukama koje su prije, vi ste imali nekakvu svoju branu, ali ste godinama nešto učili, imali ste nekakvo domensko znanje i mislili smo mi svi da smo zaštićeni. Dizajneri, na primjer, da neću ići ove customer service centre i te stvari koje su uredne stvari. Vi ste imali dizajnera, ja sjećam predavanja prije 4-5 godina gdje je bilo koje će zanimanje zadnje biti zamijenjeno od strane umjetne inteligencije. Na vrhu piramide dizajner. Zašto? Jer je to jedno kreativno zanimanje, imate više različitih područja, morate imati nekakav talent, morate imati poznavanje alata, morate imati neko znanje i tako dalje. Dizajneri su se, ja bih rekao, dramatično promijenili, to je postalo puno više dostupno ogromnom broju ljudi, osim naravno u ovome segmentu u kojem je Filip, gdje si ti neka vrhunski dizajner i talentirani čovjek koji nešto baš radi na topu, na razini ne 1% nego 0,1%. Oni su, da, sigurno još neko vrijeme, jer to ne može, neko nema talenta za tako nešto napraviti, ali nekakva komoditizacija, to apsolutno se dogodilo i dogodilo se u puno bržem, kraćem vremenskom razdoblju nego što su stručnjaci prije 5 godina to očekivali. Znači, ja ne govorimo sad bilo koga da pitamo ili nekog iz opće populacije. Stručnjaci to nisu očekivali. I to je nešto što uzmite u obzir kad budemo razgovarali o tome šta nam dolazi. Lana, u jednom si intervju izjavila da je umjetna inteligencija nova, predivna dimenzija ljudske kreativnosti. Ako je koristimo, naravno, etično. Možeš li pojasniti na što si točno mislila i kako umjetna inteligencija, po tvom mišljenju, proširuje te kreativne mogućnosti ljudi? Da, evo, ovdje je Filip zapravo odličan primjer kako se može koristiti umjetna inteligencija sa svojim alatima, na koji način da budeš kreativan i kako ti može pomoći u tvom poslovanju. Ali da se nadovežem na ovo Acino što je on pričao vezano za kibernetičku sigurnost, to mi je isto jako značajna stvar. Kibernetička sigurnost je jako složen pojam zato što zakoni ne mogu pratiti tehnologiju koja dolazi na tržište.
I u tome je problem. I onda se ljudi... još hrvatske zakone. Još hrvatski zakoni. Dakle, mi kada koji gledamo... se mijenjaju na dnevnoj bazi. Mi kada gledamo ono kako si ti rekao Kinu na TikToku, nama to izgleda kao da je to nekakav drugi planet. A u biti je to njima najnormalnije da funkcioniraju sa robotima, ono se tim nekakvim repetitivnim zadacima, dakle koji ne moraju više raditi ljudi. Ljudi će onda imati više prostora za vlastitu kreativnost, ne moraju se bojati da će izgubiti svoj posao. Evo, ja bi se dotaknula teme fiskalizacije 2.0. Vidim da si ti... Da, pričamo, ali evo ja iz vlastitog doma donosim priču. Dakle, moj sin radi kao programer u moj elektronički račun. Da, on radi u Meru, dakle oni rade od jutra do mraka, subotom i nedjeljom i rekao da imaju 2 alata umjetne inteligencije, jedan se zove Devin, drugi ne znam kako, no uglavnom rekao je da su toliko glupi da oni sa njim ne mogu apsolutno ništa, jer kad se pojave bugovi, kad se pojave veliki problemi, onda samo programer to može rješavati. Tako da programeri i će imati i dalje jako puno posla, jer umjetna inteligencija može generirati sama maliciozni kod. Mi smo već imali situacije u povijesti da su 2 robota razgovarala međusobno i onda ljudi nisu razumjeli šta roboti govore pa su ih isključili iz struje. Mislim, kad si spomenula programere i da li će zamijeniti, ja sam prije 1,5-2 godine pričao sa par direktora IT firmi koji su mi rekli upravo to. Umjetna inteligencija neće zamijeniti programere, jer ipak oni znaju nešto i rade puno bolje i ne može AI napisati ovaj kod dovoljno dobro. Znate šta se promijenilo do danas? Oni su došli, većina njih je rekla, znaš šta, zeznuli smo se. AI danas može zamijeniti većinu naših programera, ne u potpunosti, ali mi sad imamo programere koji su zapravo arhitekti, koji će posložiti sustav, ali cijeli kod će danas jer ga puno bolje raditi zapravo umjetna inteligencija. Ono što je pitanje, mi sad recimo ovdje govorimo o jednoj firmi koja je zapravo dosta napredna. Oni već koriste umjetnu inteligenciju u programiranju. Ali ono što je vjerojatno da i dalje ne koriste na vrhunski način. I dalje nemaju najbolje agente. Nemaju dalje najbolje agente. Ja znam danas u Hrvatskoj par firmi, evo dobio sam doslovno prije 20 minuta u nejednoj grupi poruku gdje jedan prijatelj rekao, gle, ja imam 7 AI agenata zaposlenih kao ljude koji mi programiraju i rade jako dobro. I to je ta stvar. Mi već danas imamo ljude koji to izuzetno efikasno koriste, imamo neke koji koriste do neke mjere i imamo ogromnu količinu koja uopće ne koristi, tako da uzmite to u obzir. Sad, Filipe, neću te pitati kako kreiraš svoje filmiće, ali ono što bi te pitala, što se događa s kreativnošću kada imaš umjetnu inteligenciju kao su autora? Pa dešava se polinizacija ideja, ajmo reći. Možemo zapravo nekako... možemo zapravo tu ideju koju imamo za bilo što. Možemo isprogramirati igru, nikad nismo programirali ništa. Gemini sad jako lagano može vam dati solucije kako da napravite nekako simple game. Što više, to sam napravio prije mjesec dana. Moji iz produkcije su pali na guzicu kad su vidjeli zapravo, ok, nemaš pojma na programiranju, napravi se nam game koji možemo staviti iz zezancije na sajt od filma kojeg radimo. Taj suradnik, mislim AI generalno moramo gledati kao suradnika. To je jedan alat s kojim možemo cijelo vrijeme nešto možda napraviti, ne bih htio reći lakše, ali možemo napraviti neku produkcijsku vrijednost koja je zapravo i možda bilo bi skupa da se snima. Meni puno sad onako olakšava recimo za ove moje radove koje sam recentno radio, ali i općenito zapravo u nekom periodu prošlih nekoliko godina. Olakšavaju mi da mogu nešto realizirati. Ali opet, ono što je užasno bitno je da mi ostanemo glavni, oni koji pričaju priču. Ja imam problem s tim što sad imam neki pattern recognition sistem u glavi, ne znam, možda vi to možete meni objasniti. Previše članaka koje vidim na webu kod nas, previše, čak i političari koji pričaju neke govore,
tebe voditelji, osjeti se da su im tekstovi ChatGPT-ani, jel? Znači, baš se osjeti. Znači, to je Što postoji nekad jedan... znači bolji nego prije. Kod Da, političara. maybe. Meni je jako stalo do našeg jezika i bavim se, moj hobi su naša narječja i to mi je jako interesantno. Zapravo, jesmo država koja ima 64 narječja, mislim dobro rekao, mislim da je. Znači, jako mala država sa Tolikim bogatstvom. jako veliko ovoga je bogatstvo. I sad dešava se to da ljudi ne razumiju da kada pišeš nešto ChatGPT-u na hrvatskom, ChatGPT to prevodi na taj američki, ne čak engleski, nego taj američki njihov. On razmišlja na tom američkom i onda prevodi nama nazad na hrvatskom. I onda se tu dešava nekoliko stvari koje dobivamo u tim rečenicama, koje možda sad vam mogu dobro doći ako ChatGPT-ate poruke ili mailove. Dosta često se desi taj moment, to nije samo to, nego je to nešto. Letio sam neki dan u avionu i čitam onaj od ovog Airlinesa našeg taj katalog, to je magazin. Skoro svi tekstovi tamo su bili napisani putem ChatGPT-a. Sinjska alka nije samo još jedan događaj, to je iskustvo za bla bla bla. Lošinj još nije samo jedan otok, to je iskustvo za duh i glas. Da, te su formulacije jako česte. Da. I sad čak i kad se naučimo da to izbrišemo i da zataškamo taj dio da nismo pisali u ChatGPT-u, opet taj trag našeg jezika koji se gubi se osjeti u tim tekstovima. Zato, iz tog razloga, ne pišem apsolutno ništa u ChatGPT-u. Mogu brainstormati neke ideje, ali definitivno ne pisanje, zato što u jednom trenu je sve postalo slično, isto. Apsolutno. Evo, mogu samo ja prije. Znači, ja sam književnica i definitivno ne mogu pisati, ChatGPT mi ne piše, ali ove sam godine dobila jedan izuzetno zahtjevan zadatak da kreiram slikovnicu, evo tu je i doktorica, o kolesterolu za djecu. Su se moja djeca jako smijela kolesterol za djecu i ja sam napravila tekst, no međutim nijedan ilustrator nije mogao popratiti moju ideju. Evo tu je kolesterol. Evo i tu je doktorica Ivana koja je idejna začetnica ove priče. I jednostavno ja sam bila toliko frustrirana, ja sam to objašnjavala, crtala, ja ne znam, ja sam toliko mojim ilustratorima, uzela sam ih 2 ili 3, toliko sam im, ja barem mislim, precizno objasnila što ja želim. Da, poznaješ me. I uglavnom ja sam tako jedne noći bila toliko isfrustrirana i ja sam pitala ChatGPT i on mi je počeo izbacivati kolesterolka, dakle jedan bolji za drugim. I onda sam rekla ništa, ja ću onda, napravili smo slikovnicu putem ChatGPT-a i ono što je fenomenalno, da su djeca oduševljena. Jako su se identificirala sa tim likom, uopće im nije bio nestvaran, tako da i vid nam je isto kreiran. To je odličan primjer, bravo, baš vezano uz ovo što sam spomenuo. Prije toga samo još jedna stvar za publiku, da ne bi, jer to sam jako čuo, često možete čuti GTP. Ne, GPT, dolaze Generative Pre-Trained Transformer. Znači, a puno ljudi to kažem, profesora, vidim, koji znaju sve o tome, ali mi je ušlo im je taj zvuk im je ušao i oni kažu GTP, ali ne, znači GPT, čisto da ne bilo krivo. Ja sam napravio jedan projekt koji nas donekle povezuje, znači upravo iz te ideje kako približiti tehnologiju ljudima, kako im objasniti šta sve mogu s njom. Ne?
I onda mi je palo na pamet i napravio sam, sad već ima 3 godine, znači nešto zove AI Art Singularity projekt. Znači to je bila prva izložba AI generiranih slika čak u svijetu. Imali smo ovdje jedan VIP event otvaranja i onda nakon toga cijeli niz customiziranih evenata, od kojih jedno bilo za promociju Lanine knjige. Što sada zapravo nama omogućava da napravimo izrazito zanimljive, kvalitetne vizuale za svaku praktički potrebu za koju nam treba. Bilo to neka tema, ideja, knjige, promocije, ja sam radio kalendare za nekakve inovativne hrvatske firme, za svjetske organizacije itd. Ono što hoću reći, da je to jedna nevjerojatna mogućnost koja je danas zapravo dostupna svima. Jer šta je prije bilo? Ja nisam umjetnik, vrlo su upitni čak i moji talenti, da tako kažem, za slikanje, ali sam imao nekakve ideje u glavi, ali nisam imao tehničko znanje kako to prenijeti u nešto. Ne znam se služiti kistom, uopće ne znam crtati, nisam prošao tu školu koja je fantastična. Meni je umjetna inteligencija poslužila kao alat. Ja danas mogu koristiti nekakav alat koji će moje nekakve misli, ideje prenijeti u neki medij i to napraviti na fantastičnoj razini. Ja na svaki tjedan, gotovo svaki dan kreiram neke nove slike, nove vizuale vezano svoje projekte. Ja sam s tim oduševljen. Da ništa drugo više ne vrijede, to je moje osobno interno zadovoljstvo. I to je, recimo, ja sam kroz taj projekt zapravo htio propitivati osim intelektualnog vlasništva i nekakvu samu kreativnost i inovativnost, zato što smo mi danas dobili jedan od učinaka, je to da je to demokratizirano. Mi danas možemo imati u Hrvatskoj 3 milijuna umjetnika, jer oni imaju nekav alat s kojim će kreirati nešto što žele i što im je u glavi. Samim time dolazi do komoditizacije, dolazi do porasta puno većeg broja, svi svašta imaju i onda je teže se istaknuti, imamo to zaglušenje, ali će konačni ishod biti da ćemo mi vjerojatno danas imati puno kvalitetniji output na kraju. Zapravo možda, evo zanima me da li će se i složiti ostali, nekakva usporedba. Zamislite fotoaparate. Zamislite prije 30, 40, 50 godina dok nisu postali digitalni fotoaparati. Imali ste film, 20 slika i nekakve vrhunske fotke su radili vrhunski fotografi kojih je bilo par i to je to. Ne? Danas svi imaju, ako ništa drugo, na mobitelu. Znači, slika ima milijardu puta više i slike, vi kad gledate danas na natječajima, pobjednike u foto nekakvim natjecanjima, te slike su nevjerojatne. Ja bih rekao za 3 reda veličine su bolje nego slike recimo prije 50 godina. Samo zato što ih puno ljudi više koristi, puno više ideja, puno više pristupa i naravno onda i sama tehnologija koja je napravila svoj dio. Tako da mislim da tu imamo puno pozitivnih primjera u teoriji šta bi sve umjetna inteligencija mogla donijeti u području kreativnosti, umjetnosti itd. A šta ti misliš, Filipe, je li onda umjetna inteligencija umjetnicima neki novi kist, nova kamera, novi jezik? Pa, mislim, definitivno je alat koji je kao kamera, jel? Recimo za vizualne medije, ako radimo neke fotografije, to je kao da imamo neku kameru u ruci s kojom možemo, zamislite da imate sad kameru u ruci i možete bilo kaj fotkat što zamislite. Što je meni stravično fascinantno, jer fotografiram od kad sam klinac. Tata mi dao fotić u ruke kad sam imao valjda 7-8 godina. I sad to znanje o fotografiji, taj zanat koji sam naučio o fotografiji, mi danas užasno puno znači jer mogu generirati slike, videa i tako dalje, puno detaljnije, ajmo reći, znam točno, ne znam, svjetlo, pisati i tako dalje. Koje je bilo pitanje? Da li nama, da, to je bilo pitanje, da li nama to novi kist, novi jezik? Da, taj kist... Nova kamera? Da, to je ko da, svi misle da znaju pričati viceve, a zapravo ne znaju, ne? I sad, način na koji netko priča vic ili priču ili fotografira ili nešto snima, jel? To je do te sad onak individue kako će to napraviti. Recimo najčešće ljudi kad fotkaju bilo što, dignu mobitel ovakve fotke u nešto i onda dobiš perspektivu od izgora, ne? Što nije dobro. Evo, kužiš. Top down, drone kadar. Ali ljudi koji znaju fotografirati, znaju da će se djecu fotografirati iz razine djeteta, jel? Iz razine glave, tijela, da zapravo bude nekakav dobar oblik. U toj usporedbi sa prostorom i tako dalje. Tako da, znači, ako ti znaš koristiti taj logički zapravo nekakvu pravu kameru,
ako znaš pisat zaista dobar tekst ručno, ako znaš pjevat, ako znaš skladat glazbu, onda će ti alati u AI-u omogućiti samo jedan lakši proces da dođeš do tog onak zadnjeg rezultata. Da, slažem se. Lana, sada da ja tebe pitam koliko je po tvom mišljenju opasno prekomjerno oslanjanje na umjetnu inteligenciju, tipa u svakodnevnom životu. Ali evo, ti si slomila ruku pa imaš jednu zgodnu anegdotu za ispričati. Može, da. Mislim, AI definitivno oduzima sposobnost kritičkog mišljenja, ne, tako da se to prekomjerno oslanjanje na alate i razgovaranje sa njim, pa šta ti misliš, pa da li treba ovako, da li treba onako, tu se svašta može dogoditi, ali evo ja sam imala zgodu sa slomljenom rukom, ne. Uglavnom, prvi dan snijega, ja obožavam snijeg i zimu i putovala sam na Island i htjela bi tamo živjeti. Čim je bio snijeg vani, ja sam izletila. Grenland sa Trumpom, da. Uglavnom, ja sam naletjela na crni led na pločniku, dakle nisam vidjela da je led i ja sam se razletila koliko sam duga i široka. Dakle, pala sam ko kruška. I meni je Apple Watch Smart moj javio odmah da je udarac prejak i ponudio mi je SOS poziv da nazovem hitnu. Dakle, to nije AI, to je smart, ali je edge dodatak AI, on je kreiran na machine learningu. Ali ono što je zgodno, ja naravno da ga nisam poslušala i mislim si, kaj sad, opet nekako, pa normalno šta ja mogu sve, ja sam samostalna, sposobna žena. Tu samostalnu, sposobnu ženu su dignule dvije gospođe i sad jedna gospođa se brzo mene riješila, ova druga bilo joj je žao, nije znala šta bi sa mnom, veli pa dobro šta ćemo sad s vama, hoćete ići na hitnu ili šta ćete? I ja kažem, ne znam, Apple Watch mi je javio da moram ići, ali ja ipak neću, idem ja u dućan skuhat ručak, neću sada ništa. I ja nju zagrlim i ona meni kaže na to, imam 80 godina, ja se ne sjećam kad me netko zadnji puta zagrlio. Dakle, i taj sindrom, gdje mi imamo ChatGPT dostupan 24/7 je interesantan, ali on ti ne može dati taj human touch koji nam je potreban, a da ne govorim kad sam došla na hitnu i kad sam zamolila za naš talk show doktora, profesora Marka Ostojića, koji je fantastičan liječnik, ja sam njemu rekla, ali molim vas, da li mogu dobiti plastični gips, jer su me zagipsali, kakva katastrofa bi, nisam mogla niš obući. A on je rekao, šta će to vama? Ja velim, pa moramo obući haljinu. O, ma nemojte, pa vi biste haljinu oblačili. Ja velim, jer imam talk show vezano za umjetnu inteligenciju koja će navodno sve preuzeti. Veli on, joj, to sa Elonom Muskom i sa Neuralinkom zaboravite. No uglavnom, evo, to je jedna ovako zgodna pričica ljudska vezana za AI koja se može opet dalje širiti. Vidim da Aco ima ideje, pa onda mogu odmah njemu. Ali ja bih onda pitala Acu, da li smo mi spremni na AI terapeute, prijatelje, partnere, jer umjetna inteligencija ti je uvijek dostupna. Znači, nema nikakve nebulostične zahtjeve. Uvijek ti nekako ide niz dlaku, kaže ti ono što ti želiš čuti. To se zove sinkopatik, oni zapravo jako puno povlađuju, to je točno. To je jako zanimljivo pitanje, ja na njega nemam odgovor da ili ne. Opa, Miki, uspjela sam, znači postaviti pitanje na koje Aco nema odgovor. Mogu zapravo postaviti nekakav kontekst, pa onda nek svi za sebe zaključe odgovor. I ovaj Lanin primjer je zapravo jako zanimljiv, ne? I puno stvari pokazuje, ali jako puno govori o nama i našim očekivanjima. Naime ovako, ja sam upravo iz tih razloga istraživanja, ja sam napravio jedan AI projekt koji se bavi mentalnim zdravljem. Znači svak može otići na Facebook, postoji grupa Savjetomat AI, kojem točno piše, ovdje možete dobiti savjete uz pomoć umjetne inteligencije. Neko anonimno objavi post, ja to provučem kroz AI program koji sam napravio i dam nekakav odgovor. Ne. Ti odgovori, sad neću ići previše u objašnjavanje, su prilično korektni, prilično su dobri. Mislim da su dobili nekakvim meta-analizama koje sam radio i prilično visoke ocjene od stručnjaka.
Mi možemo naravno to kritizirati, reći da nisu savršeni, da bi to, znači ja sam po struci psiholog, pa sam onda kolege isto tako pitaju uključuju, da će živi psiholog to dati bolje, kvalitetnije i tako dalje, moguće. Pitanje koliko brzo, pitanje koliko ćete to platiti. Ono što mi zaboravljamo, i uvijek kad razgovaramo iz neke perspektive, da li neko može dati bolji odgovor za problem mentalnog zdravlja, ili tamo ima cijeli niz odgovora, je pitanje od koga. I pitanje ovo tu, kao da li će vas neko zagrliti, da li vas umjetna inteligencija može zagrliti bolje od Lane, sigurno ne može. Ali ono što mi zaboravljamo, da imate u svijetu, postoje statistika, dolazi vam jedan psiholog na, ne znam, tisuće i tisuće ljudi, znači na desetke tisuća ljudi u nekom dijelu svijeta. Znači mi u principu biramo, dihotomija je potpuno drugačija. Da li će 1 milijun ljudi u Hrvatskoj dobiti ikada odgovor na svoj problem, nekakav sa AI, ili neće dobiti nikada odgovor? Jer nikada neće doći do nekakvog stručnjaka koji će im dati nekakav odgovor. Jer žive u različitim dijelovima zemlje, selima, gradovima, zašto nemaju novaca, nemaju nekakvu društvenu podršku. Vi zapravo birate između toga da im date bilo šta, ili da oni nemaju ništa. A mi tek kasnije možemo razgovarati o tome koliko je to kvalitetno ili nije i tako dalje. To je naročito važno problematizirati, čak sam razmišljao napraviti jedno predavanje sa psihološkom komorom, ne? Zato što psihološka terapija nije samo pružanje informacije, to je stvaranje odnosa, to je jedan puno drugačiji i na više razine kompleksni proces. Opet koji kažem, ima mogućnosti 1, 2, 5% ljudi. Šta je sa ostalima? Puno više ljudi ima probleme. Isto tako za ovaj lanen što je spomenula primjerno, mi imamo danas već poznato, to nije nova stvar. Imate u Japanu, oni su napravili lutkice koje služe penzionerima za društvo, koji se druže s nekim, ali vi sad shvaćate zapravo taj društveni problem. Ne? Nama je umjetna inteligencija nekakav dostupan alat koji se mi možemo razgovarati ili dobra nije, kako tebi, tako dalje. Ali ono što je činjenica, da vi u svim, ja bih rekao, zrelim zemljama imate cijelu jednu grupu ljudi, penzionera starih iznad 70-80, koji nemaju sa kime razgovarati, s kojima se niko u realnosti ne bavi. I sad, da vi mene pitate, da li ja hoću da neku baku zagrli Lana? Apsolutno da, prvi izbor ili bilo ko od vas. Ali kad mi znamo da se to neće desiti, da li im želite pružiti bilo šta? Da li im želite pružiti bilo kakvog sugovornika koji će sa njima, pas, apsolutno, to su životinje top, ne? Ali životinje imaju nekakve imaju svoje troškove, imaju svoje nekakve obaveze i tako. Ali to je to, znači zapravo ljudi trebaju nekakav supstitut za odnos. Umjetna inteligencija zapravo i njena rješenja nama odražavaju probleme društva. I to se vidi da se mi razumijemo. Ja sam držao prije 2 nešto godine jedan TED Talk na temu umjetne inteligencije i ljubav. Ljubavni odnosi. To je sad ogromna priča. Znači AI companions. Kako ćemo mi stvarati naše nekakve odnose? I vi imate statistike globalne. Mladi, nove generacije. Sve manje veza, sve manje seksa, sve manje to je u korelaciji, manje alkohola, manje izlazaka, manje toga svega. Mi vidimo otprilike šta se u društvu dešava. I onda oni defaultaju na to da kad nemaju nekakve stvarne odnose, mogu birati između toga da nemaju ništa, depresije i nešto, ili da razmisle o nekakvim AI companionsima koji imaju cijeli niz svojih problema, i kratkoročnih i dugoročnih, ali imaju prednosti. Tako da ja samo hoću reći da je to jedna jako zanimljiva tema koja ima puno različitih dimenzija za proučiti i ja u svom slučaju ne želim prebrzo uskakati u zaključke i reći kao ovo je dobro ili ovo nije dobro. Za koga? Za koga? Ako imate staru osobu koju niko par godina nije s njom razgovarao, razmijenio i omogućio neku komunikaciju, zašto ne? Nekakav avatar s kojim će pričati, koji će dati neka smisao, povezanost i tako dalje. Znači onda onaj slučaj kad se ljudi žene za umjetnu inteligenciju, zapravo to je... Dobro, to su ekstremi, okej, ali... Apsurdi veliki, da. Htio bih samo dodati, znači, koji znači 2000 kad su došle društvene mreže, kad smo svi došli na te, Facebook, MySpace, tako dalje, to je MySpace pa Facebook i tako dalje. Tek mi sad zapravo znamo koje su bile posljedice toga i koliko su nas distancirale od našeg nekakvog tog core društva. Mi ćemo za 5 do 10 godina znati što se sada desilo, ali ovo što se sada dešava će biti puno, 10 puta dublje, da. Znači, pogotovo to na tim relacijama veza ili odnosa, jer previše ljudi se oslanja na to da dobije taj comfort
od jednog GPT-a, to nije ono fast GPT, nego je kad imaš psa pa je to nešto cool, ono, tu je, toplo je, nego je naprosto ono samo ta jedna trenutna satisfakcija dugoročno stvara ovisnost, a pogotovo kad ti možeš stvoriti virtualnu ljubav, znači doslovno ono, možeš imati odnos sa tom ono, virtualnom nekakvom osobom, nemaš fizički odnos, ali imaš nekakav odnos koji je seksualan. I to nedavno sam baš čitao prije 3 mjeseca, nije nedavno, i to je potresno. S time da ja bih samo rekao, AI je tu posljedica, to nije uzrok. Uzrok je nešto drugo. AI samo tu dolazi kao nekakav kvazi lijek. Enabler. A šta znači da onda gubimo identitet u doba digitalnih suputnika? Gubimo identitet, jednostavno. Našu ljudskost, ne bi rekao, veze. Ne bih rekao da ga gubimo, nego ga redefiniramo na novi način. Jer svi ti, šta se zapravo dešava s ovim što je Filip rekao, mi jednostavno puno toga dobivamo bez ograničenja, bez odgovornosti i bez nekakvog napora. To su nekakve razlike. To je problem. Pitanje sad šta se s identitetom dešava. To ćemo vidjeti kroz 5 ili 10 godina. Ne? Mi smo sad shvatili da treba zabraniti društvene mreže djeci do ne znam koje godine. Ne? Pitanje šta ćemo shvatiti. Ali ja čak mislim da mi danas i dosta dobro znamo i možemo predviđati. Ne? Ali je problem sa tim što nam cijela digitalna ekonomija zapravo nosi, da smo mi naviknuli na dobivati nešto jako lako i nismo se spremni potruditi i uložiti u nešto. I to je onda zapravo neka dugoročni problem. I to se vidi prema komentarima koje ćemo na novim generacijama i zato imamo ove termine tipa ghostanje. Ne? Zašto oni ghostaju u komunikaciji? Zato što nikada nisu naviknuli, imali prilike doći u konflikt, posvađati se s nekim, doživjeti nelagodu konflikta. Da vi morate stajati. Da, naravno, ali govoreći ono statistično, znači oni imaju puno, taj kraći fitilji nisu naviknuli kao, ok, mislim u vezi, prolaziš nekakve ono bolje stvari, loše stvari, svađaš se u krajnjem slučaju, prekidaš vezu i loše se osjećaš. Ne? Toga nema sada, recimo s umjetnom inteligencijom. Vi onda ne gradite sve neurone za nekakav realni svijet zapravo kakav je, gdje mi ne možemo kao ljudska bića izbjeći u potpunosti, znači to da se osjećamo loše, da imamo ups and downs, da imamo te stvari koje nas povrijede i cijeli niz ostalih problema. I onda to je sad pitanje dugoročno, ako stvaramo takve generacije djece, kako će se oni ponašati u ostatku realnog svijeta, jer su se navikli da imaju nekakav syncopatic AI koji će govoriti, ti si super, ti si najbolja, najzgodnija, kako hoćeš, ja ću ti se prilagodit ću s tvojim crtama ličnosti, prilagodit ću s tvojim seksualnim preferencijama, fetišima, što god želiš, to je sve tu za tebe, za tvoje zadovoljstvo. Ali gdje je druga strana? Ali pravi život ne funkcionira tako. A može li nas onda ona psihološki nadmudriti? Samo da se nadovežem tu sada na Acu, vezano na to što je rekao, to je zapravo taj transhumanistički aspekt gdje je čovjek u centru svega, što je započelo još 50. godina. Imamo film Idiokrasi koji jako dobro govori o tome. Mislim, to je genijalan film iz 2006. godine. Nekada komedija, danas dokumentarac. Danas dokumentarac. Nekad čak su producentske kuće zabranile režiseru da emitira taj film i on je sudskom tužbom dobio da se taj film emitira i taj film je danas kultni film. Dakle, radi se o jednom američkom knjižničaru kojeg su Amerikanci, odnosno američka vojska, zamrznula mu je mozak i cijelo tijelo i on je hibernirao 500 godina i probudio se 2500 i ne znam koje godine. Uglavnom, 500 godina kasnije on se probudio u svijetu gdje su svijetom vladale velike korporacije sa jako puno novaca, a on je bio čovjek koji ima najveći IQ i postao je predsjednik u Bijeloj kući. Dakle, to je urnebes od filma. Danas je to normalno, ono što kaže Acu, dokumentarni film je to, a zapravo je komedija, ne? Ali ono što je jako dobro, a to je da je AI ušao u sve aspekte naših života. Mi smo 66. imali chatbota Elizu, ali on je bio dostupan samo znanstvenicima. I danas znanstvenici kad dođete na fakultet, oni kad napišete umjetna inteligencija to prekriže i napišu strojno učenje.
To u Kini recimo ne bi napravili, kod nas to još uvijek rade, ali ono što je dobro je da se spojio FER sa psihologijom, sa Filozofskog fakulteta i oni su pokrenuli studij primijenjene kognitivne znanosti vezane za kvantna računala i za superinteligenciju koja nas čeka u 2030. godini koja će biti već alfa generacija potpuno stopljena kao i Z generacija. Ali ono što je interesantno, ona postaje interdisciplinarna, umjetna inteligencija postaje svakome dostupna i to je ono što Elon Musk nije moj omiljeni lik, ali to je ono na čemu je on inzistirao. Pitanje etičnosti i primjene umjetne inteligencije je jako kompleksno. Ja sam pričala sa Rozi, gledala sam na National Geographicu dokumentarac šta Putin radi sa svojom mladošću i sa svojim mladim ljudima. Dakle, on ne regrutira vojnike, nego on uzima mlade mozgove u tvornice i traži od njih da sklapaju robote, tenkove i dronove i uči ih umjetnoj inteligenciji kako da upravljaju sa njima u drugoj državi. Dakle, sada kako je to pitanje etike? Dakle, on štiti naravno sebe, ali s druge strane druge uništava i ljudi ginu. Tu se svašta događa, u svakom slučaju jako interesantna tema, a što se tiče chatbota i ChatGPT-a, meni je kad ja odmah prepoznam tekst ChatGPT-a, pogotovo na LinkedInu, kad neko napiše sa onim povlakom ili moram da vam kažem i moram da idem i tako ima nekih tih fora. Tako da taj ChatGPT možete koristiti, ali ako točno znate strukturu onoga što tražite, jer možete dobiti hrpu netočnih informacija. Možete tražiti napravi mi skriptu iz ne znam čega, on će vam napraviti, ali to će biti krivo. Bolje da upišete u Google. To više nije baš točno. To je haluciniranje je bilo, imalo je 20 do 30%. Ali ja sam imala baš točno primjer gdje mi je recimo, ja sam tražila nešto što nije popularno, zakon o arhivskom gradivu arhivima. Koju verziju koristite? 5.0, da, plaćeno. Zadnja 5.2, mislim ima uvijek će toga. Evo, recimo nisam dobila zakone koje sam tražila, nisam dobila. Dakle, ako se idete baviti nekakvim ozbiljnijim stvarima, definitivno... Možda te ne voli. Možda me ne voli, da, definitivno ne. I isto tako sam se prijavila za projekt za jedan projekt u Europskoj uniji i konzultantica mi je rekla dobro pazi šta ti ChatGPT nudi od bibliografije. Dakle, on je meni svašta ponudio što sam ja morala provjeravati preko Googlea i naravno nije bilo točno, nego sam morala korigirati. Dakle, pitanje je za što ga koristite. Ako ga koristite za znanost, dobro, ali svakako provjeriti. Ako ga koristite za zabavu, definitivno uvijek interesantan. I za bilo koje drugo područje kojim se bavite. A ko je odgovoran ako pogriješi? Znači, ko je odgovoran? To je sada pitanje autorskih prava i to je velika problematika koje EU AI akt ne može riješiti i zapravo tu nema odgovornosti. I to je ono što je jako opasno. To je jako opasno kako će čovjek povući granicu tu i na koji način. To je ono što je Aco zapravo jako dobro rekao, to ne možemo znati. Jednostavno ne možemo znati u kojem pravcu će se kretati, jer mi smo imali u povijesti 2 puta AI zimu, odnosno politike su prestale financirati umjetnu inteligenciju. Sad, da li će doći do superinteligencije 2030. koju očekujemo, to ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju ono što je interesantno, ja volim povezivati uvijek te mitologiju. Recimo, volim mit o Narcisu u Ovidijevoj verziji je boginja Nemezida Narcisu dala najtežu lekciju, a to je da se zaljubi u vlastiti odraz u jezeru i ta ljubav mu bude neuzvraćena. Ono što mi danas imamo digitalno jezero i mi sebe gledamo kroz lajkove, kroz storije, kroz reelse. Mi uvijek moramo biti lijepi, uvijek moramo izgledati dobro, uvijek moramo biti mladi, uvijek moramo biti uspješni i koliko lajkova imamo,
i koliko nam se koliko nam se diže algoritam na mrežama, toliko mi vrijedimo. To je zapravo digitalno jezero. I moramo biti ovdje vrlo oprezni. Naravno da je to za posao dobro, ali mene umjetna inteligencija zapravo nekako vodi prema introspekciji, prema nutrini, da se okrenemo prema sebi, prema istinitosti, a ne prema nekome ko nam je dao like. Da, evo, o tome upravo progovara ova moja knjiga ovdje na društvene mreže, da. To je jedna jako dobra knjiga, samo da se nadovežemo, ovo su društvene mreže koje su zapravo uništile život jednoj mladoj djevojci koja se zove Lana. I to je jako dobro za pročitati i o tome govori zapravo i Netflixova serija Adolescence, gdje jedan dječak koji ima 13 godina počini ubojstvo upravo rad društvenih mreža. A mislim da se svi gledali. Niste? Da moramo sada stati, ne znam, Filip, evo. Ja sam samo htio nadovezati, ako mogu, na ovu temu. Znači, s obzirom da je sad taj AI u našim rukama, to je sad onak individualno kako ćemo mi to koristiti dalje. Da ćemo mi to koristiti za nešto dobro ili nešto loše. Isto kao što kad dobijemo i auto onako u ruke, nećemo ići gaziti ljude okolo, nego ćemo zapravo voziti po nekakvim pravilima. Ali međutim, kad AI zapravo nam nudi toliko nekih mogućnosti za eksperimentiranje, ljudi eksperimentiraju uvijek najekstremnije, pa onda guraju i taj grok da radi ekstremne stvari. Mogu povući paralelu i u poljoprivredi, znači radim seriju koja se zove Dulum zemlje. Serija je o poljoprivrednicima koji rade nešto dobro u Hrvatskoj. Kroz nju sam shvatio da postoje oni koji se drže pravila, postoje oni koji se ne drže pravila. Postoje neki koji neke pesticide koji su zabranjeni u Hrvatskoj voze preko granice i sa time zapravo svoju zemlju pograđuju, štete svemu, jel? I onda nastanu nekakvi drugi paraziti, svašta nešto se dešava. Zaraze, bolesti, i tako dalje. Dosta slično koje je ovo zapravo. Ako postoje neka pravila, mi se njih moramo držati. Znači, odgovorno korištenje je na nama. Znači, da li ćemo mi to koristiti da projiciramo nešto lijepo van ili da projiciramo nešto, neki horor koji jako puno ima trenutno, jel? Jer u trenutku kad smo dali taj AI, a pogotovo u ovom vizualnom smislu, TikTok je po meni prepun treša. Ja ne volim otvarati TikToke, naprosto svako je sada smatra da je nekakav dobar storyteller, a zapravo nije. Taj humor u većini slučajeva mi nije smiješan. I sad ljudi to koriste... Ja sam tebe vidjela na TikToku i nisam skušala da li je ono AI ili nije u onom videu, gdje si ti sa jednom damom i prikazuješ da li je to AI ili nije AI. Ja sam damom. Da. Previše ljubav se ne može sjetiti. Na TikToku i onda je zapravo, možda ti ni to ne znaš, možda je neko tebe sada stavio na TikTok. Možda me je neko stavio na TikTok s nekom damom. Možda Elon Musk. Možda Elon Musk. Ne, stvarno jesi stavio nešto na TikTok? Svoje lice? Da, svoje lice, tvoje lice na TikToku. Ne. A ja sam to lajkala. Modaj. Sejvala sam taj TikTok. Tvoje lice zvuči poznato. Sad ćemo mi to pronaći. Sad ću ja to pronaći, samo malo. Možda kasnije. Ne, kasnije, ti pričaj, ja ću to tražiti, može? In the meantime, da disciplinamo ovaj moj expose. Uglavnom, dakle, point priče koju sam htio ispričati je da je to na nama. Znači, sve što koristimo, kako to koristimo je zapravo baš na nama. Znači, da li želimo projicirati nešto lijepo ili projicirati nekakav horor, to je, mislim, pitanje budućnosti, jel? Jer dešava se taj termin sada, AI slop, za koji znamo da je taj AI smeće, i čak i Sora napravila tu svoju društvenu mrežu na kojoj se samo stavlja sadržaj koji je takav slop, a slop znači napoj. I pitala bi vas što je ono što stroj umjetna inteligencija nikada neće imati, a čovjek hoće. Evo ga, To je recimo pitanje za tebe.
Ovo je novinarka ovoga s Nove TV koja je radila neki prilog sa mnom, pa je... Šteta da se sad to ne može prikazati. Nije šteta, okej. It's not worth it. Htio si za taj, znači jesi dobro. Jesam, nisam znao da je stavila na TikTok. Imamo novo pitanje, ja bih htio da oni prvo na njega odgovore, ono u jednoj rečenici. Samo ponovi pitanje, nisam čuo. Jesam čuo pitanje. Jesi? Jes. Okej. Ja nisam, ja nisam. Što je ono, znači, što umjetna inteligencija nikada neće imati, a evo, čovjek hoće. Dakle, sad mnogi bi rekli da ne može osjetiti miris, da ne može osjetiti okus, da ne može, može ga zamisliti, jel? Ali ono što, kada kažem, inherentno mene čini Filipom je moj nekakav skup znanja, skup iskustava, broj tih knjiga koje sam pročitao, glazbe koje sam slušao, mjesta gdje sam putovao. I dalje smatram da je putovanje najbitnija stvar na svijetu, da putujemo okolo i da vidimo kako je drugdje i donosimo to nešto onak izvana ovdje kod nas i primjenjujemo na našim životima. To neće moći iskopirati. Znači, neće moći iskopirati moju slobodnu volju da nešto napravim. A mislim, mnogi smatraju da će moći, ali mislim da neće moći. Da, ja bih odgovorila na to da je AI stroj, a da smo mi biološka bića. Dakle, mi smo i imamo i hormone, imamo i genetiku i DNK i ne samo to da imamo svoju nekakvu osobnost, individualnost, nego smo i povukli neke gene od naših predaka. Dakle, to je ono što AI pokušava iskopirati. I ona zapravo nema emocije, nego ona hini emocije. Dakle, to je stroj, a mi smo biološka bića. Dakle, ona ne može, ja sam čak razgovarala, dalje sam išla, mi sad razgovaramo o AI i o budućnosti, a zapravo nemamo odgovor na to šta se događa nakon smrti. I to sam pitala ChatGPT. Šta se događa nakon smrti? Mislim, mi tu filozofiramo, a nemamo odgovor na najosnovnije pitanje. Zašto smo mi sada uopće ovdje? Ne? I zašto se naše tijelo u jednom trenutku počne raspadati, mi umiremo i odlazimo ili odemo prerano. Ne? Dakle, ono što sam dobila odgovor od njega da sve trebam gledati kroz energetsku frekvenciju, kako je Tesla govorio, ne? I ta nekakva filozofija koju je opet pokupio od LLM-ova koji je netko ubacio u njega. Dakle, naravno da nemamo odgovor na to. Da, ja slažem s ovim dijelom da, mislim, neće imati našu subjektivnost, ali to ne treba imati. Ono što samo hoću reći da, mislim, većina ovih stvari, mislim, biološka bića, šta to znači? To je dalje procesiranje informacija. Samo se radi o jako velikom broju informacija koje su nama do sada bile neshvatljive. Mi dalje imamo neurone, imamo nekakve atome koje nas pogađaju, koji se percipiraju, koji se procesiraju i tako dalje. Znači, mi ako ne idemo ova religijska objašnjenja, koja eventualno to mogu dati, ja ne želim, ja u to ne želim ići, većina ovih stvari se da matematički modelirati sa dovoljnom količinom resursa. Znači, ako imate dovoljno jake procesore i dovoljno energije, većina toga se može modelirati ili vrlo vjerojatno napraviti na istoj razini i onda nam ostaje, subjektivno ću ja biti ja s mojim nekim iskustvima, povijesti i tako dalje. Ono što, mislim da vratimo to pitanje na neku pragmatičnu razinu. Ljudi su mislili prije šta smo mi onako uzimali sebi kao to je samo naše. Znači to su emocije, to je nekakva empatija i tako dalje. Mi smo mislili da to nikad neće moći imati umjetna inteligencija. Na ovoj razini nema. Apsolutno, mi ne znamo, ja stvarno ne znam do koje će se razine to razviti sutra, ali treba se vratiti na ovo što je Lana rekla, što je točno jako zanimljivo. Umjetna inteligencija manifestno može jako puno toga zapravo raditi i pokazivati bolje od ljudi. Znači, vi imate recimo istraživanje gdje su oni radili na liječnicima. Vi morate komunicirati sa svojim pacijentima i pokazivati im nekakvu empatiju. I imate AI koji je to radio. AI je to radio puno bolje.
On je uspio znači, modelirati ljudsku empatiju, komunicirati na način, sad se vi zamislite, da li vi kao pacijent se želite jednostavno super osjećati, znači tam je nekav avatar nešto jako lijepo prenio iz priče, objasnio, imaju vremena, imaju pravi način, bedside manner i tako dalje, ili ste došli u praksi do nekog doktora koji ima 15 sekundi za vas ili nije imao volje, ili imao loš dan, ili bio izmoren, ili 1000 ljudskih pravih problema. Ne? Ali u smislu toga što AI može, ona može već danas napraviti jako puno toga što je bilo iznenađujuće, da ne idem čak i u smislu humora. On je počeo stvarati, i vi kad imate slijepa double blind eksperimente za nekakve šale, AI počinje stvarati prilično dobar humor, opet kombinirajući različite stvari. Radili su istraživanja, tu se dosta često smo se znali negdje zakačiti na nekim konferencijama tipa da li može biti kreativan, da li može izmisliti nešto novo. Ja bih rekao u ovom trenutku ne može, nemamo Einsteina, još uvijek, neće napraviti riješiti problem prostih brojeva ili gravitacije, ali puno toga može napraviti. Vi ako ste uspoređivali recimo na MBA studentima koji ima bolje poslovne ideje, MBA studenti ili AI, u tom smislu je on bio dovoljno kreativan ili kreativni već danas sa studenata. Ili mogao izrekombinirati cijeli niz podataka koji nijedan Harvard MBA ili Stanford MBA zapravo nije mogao imati koliko god da je pametan, jer ovaj je koristio milion puta veću bazu podataka. Ne? Tako da, nek to pitanje onako ostane, odgovor na njega malo uvisiti u zraku. Tako je, da. A neću biti toliko sebična i dalje vas rešetati pitanjima, jer vjerujem da i u publici ima ljudi koje zanima... Sada sam završi. Evo, koji bi željeli nešto pitati moje sjajne goste. Jer moji gosti, kao što ste vidjeli, imaju odgovore na sve. Evo, Lili, pitaj. Evo, ja ću pitati, jesmo mi zaostali? Mislim, jesmo po pitanju puno stvari. A naspram, eto, Kineze i drugih. Jesmo mi zaostali, jel nas toliko peru te emocije od nekada, da su Filipovi uraci od zadnja 2 mjeseca pobudili toliki interes, toliku emociju. Mislim, bum si napravio s tim, budimo realni. I vidim feedback da su ljudi totalno poludili za time. Hrpe komentara pozitivnih. Ja nisam niti jedan negativan komentar naišla na tvoje uratke. Znači, to mi s jedne strane mi govori super alat koji si iskoristio za to napraviti, a s druge strane da su ljudi željni onih emocija od nekad. Ali na tvoji filmovi su ljudi plakali. Da, znači fenomen mi je to zadnjih mjesec dana. Pa mislim, ja ne bih rekao da smo zaostali, rekao bih da on napravio dobar posao i da su ljudi na to dobro reagirali. Ne mogu to uopće staviti na to kao jer smo zaostali. A ne, mogu, jel na primjer, evo, uzet ću sebe kao primjer, znači ne gledam sad na AI sve wow, šta će se dogoditi, nego ne, obratno, čeznemo za ovim vremenima, kad nije bilo tako komplicirano, to hoću reći. Mislim da je tu jedan, super je pitanje zapravo. Mislim da sam sa tim videima dotaknuo neke ključne točke života ljudi iz prošlosti, jel? Koji su možda taj neki fen koji su vidjeli koji je imala baka ili mama ili ona vaga. Tu se vrti. Ona vaga koja je na zidu ili ne znam, živčara, jel? I sad ljude to podsjeća na taj neki period i odmah odu u taj mod, ja isto odmah odem u taj mod. Ali tu se primarno radi zapravo o storytellingu, jel? Znači načinu na koji je ispričana ta priča, načinu na koji je ona osmišljena i osmišljena da dotakne ljude, jel? Znači to je moglo biti smješteno u bilo koje vrijeme, u bilo koji period, ali ovo je konkretno bilo više iz moje neke emocije prema roditeljima koje više nemam, a najviše ih se sjećam iz ovog perioda, znači ono kad sam bio baš klinac. I tu sam vukao zapravo tu inspiraciju i kroz naše neke obiteljske fotke i tako dalje. Mislim da se ta iskrenost, moja vjerojatno u tome, prenijela i na ova videa, tako da tu opet mogu povući onu paralelu koju sam prije spomenuo, da je, znači, mi kad smo najiskreniji sami sa sobom, najbolje stvari mogu van izlaziti, putem bilo kojeg medija, bilo to da nešto fotkate, slikate ili pišete, pa tako je nastalo i ovo.
Sam odgovorio na pitanje. Jesi samo sad... Ili vas i dalje zanima koja je bila Nikola Tesla na TikToku? Ne, znači, samo pod pitanje, neću ja tehnički što radit, ne bi se ufala u bit konkurencija tebi, ali, znači, samo otprilike, obiteljske fotke, tuđe fotke si koristio i sad to se razvilo, ali ideja, tekst, si to samo smislio ili ti je isto pripomoglo? Ne, tekst je samostalan, ne koristim Jer je tekst ChatGPT fenomenalan. da... Bavim se time, To me zanimalo, jesi i to iznjedrio sam? Da, je. Kako da kažem, ChatGPT bi napravio nešto generički, nespojivo može s tim vremenom. Ne znam što je pulfer, ne znam što je, gdje su se ljudi okupljali. Za ove videe sam provodio vrijeme družeći se sa nekim ljudima iz tog perioda, jer sam tad bio klinac, nemam pojma što je tad bilo, koji su mi zapravo davali te neke pointere, kod Krleže su se nalazili, dešavalo se, tu je bilo ovo, tu je bilo ono, ne, zvečkare i tako dalje. I sad postoje neke fotke od mog tate isto iz tog perioda koji sam iskoristio, ali generalno kroz AI sam napravio Zagreb iz tog perioda i onda što god zapravo dodajem je samo, meni ne trebaju više nikakve vizualne referencije, trebam samo na ono što mi je u glavi, ne. Treba možda neka vizualna tipa referenca telefona ili nekog čokolina iz tog perioda, ne. Ok, znači iskoristio si, ali AI ne može u potpunosti iznjedriti van to što si ti napravio. Svi misle, to je jedan od čestih pitanja, svi misle da je ovo Las Vegas, tipa klikneš gumb, slot machine i on izbaci van. Ne, ovo je, on može napraviti 5 sekundi možda nekog sadržaja koji je stabilan, ali 2 minute sadržaja koji je u kontinuitetu dobar. Sa puno informacija. Lana, imaš ti nešto za reći? Ne, ovo je odličan primjer zapravo korištenja umjetne inteligencije i odgovor na pitanje za AI koliko zapravo naša autentičnost i naša osobnost, naša iskrenost je vidljiva kada istinitost izađe na površinu. Dakle, Filip ono što radi izaziva kod nas velike emocije. Tu je spoj velikog talenta kojeg on ima i načina na koji on radi sa AI-em. Dakle, stroj plus čovjek. To je kombinacija koja je dobitna. To je za mene ono što bi ja kao nekakvu završnu rečenicu rekla, ali njegova autentičnost kroz AI je dobila tu snagu tih filmova koji su zbilja nevjerojatni, koji su se proširili kao vatra po Zagrebu i dirnula se da nas je sve u srce, stvarno je. Dakle, jel imamo još pitanje iz publike? Imam ja još 2 zanimljiva. Ne, slobodno je. Zelo me je. Moje pitanje je potpuno na drugu stranu. Ovako, zanima me, što mislite, i možda i ostatak gosti u publici, ne samo uvijek. Sutra, i onako vidimo da se u svijetu svašta događa, sutra prekine se apsolutno sve, internet ovako ovdje nema. Koliko su ljudi potpuno odrezanih sposobnosti određeno vrijeme jer više ne mogu upisivati u razne tražilice, ChatGPT i ostalo, nismo uopće spominjali, neko je spomenuo Gemini, ali ne druge, ajmo reći, AI alate i tako dalje. Što mislite, koliko bi to uzrokovalo jedan kuršlus, jednu bespomoćnost, možda kratkotrajnu, ali da se apsolutno da sve umjetna inteligencija, ali apsolutno sva... Da, recimo da nestane internet. Da nestane struje, na to mislim. Internet. Da nestane internet. Da nestane struje, dakle ne bismo imali niti ova svjetla, ne bismo imali tople vode, ne bismo imali svašta. Ne moramo sad voda nego mislim u kontekstu digitalnih alata koje mi koristimo svakodnevno, primjerice Google. Znači, ukratko, ako nestane internet. Kako bi se ljudi snašli? Jel bi ih to totalno nokautiralo? Znači, ne bi imali više navigacije, ne bi mogli naručivati putiće. Ja mogu bez svega. Ja znam za sebe.
Da, Pitanje je, kad se, Koliko bi nam trebalo da se resetiramo? Pa, da se definitivno vratimo onim iskonskim korijenima. Pa evo mi imamo onog živog čovjeka, ali kako se zove onaj gospodin koji je napustio svoju tvrtku i otišao živjeti u divljinu i sam si je izgradio kućicu i maknuo se od interneta i ima ovce. Ali te ovce imaju GPS na sebi da bi ih on mogao pronaći. Dakle, pitanje je pravi sad... pastir zna i to. Da, tako, da vjerojatno kad bi se to dogodilo bi se vratili i snašli bi se u nekakvoj divljini, ali... Neko vrijeme Da, mislim iz perspektive ovog individualne prilagodbe, ja mislim da bi se većina ljudi nakon nekog vremena naviknula. Da nam nestane struje, ja sam mrtav za 3 dana. Ma je sada, svijeće stane. Ali individualno mislim da bi se na tom resetirati mogli, to zapravo implicira kao da li bi se mogli vratiti na stare modele razmišljanja. Mislim da to čak ne bi bio problem. Ali bi nam ekonomija bi nam umrla. Znači svi lanci opskrbe globalni i tako dalje. Na primjer, ovi koji su danas 16-godišnjaci. Ja mislim da bi se čovjek individualno tome prilagodio, da imamo dovoljno mentalne Resursa, fleksibilnosti. Taj dio me manje brine, ali kažem, mislim da je današnji svijet praktički ne bi mogao funkcionirati, da ne bi da za rok od 2 tjedna ne bi jednostavno imali većinu stvari u dućanima, hrane, energije i tako dalje, svih tih stvari koje imamo. Ekonomija bi propala i to je onda pitanje šta bi se desilo. Milion ljudi bi apsolutno mentalno mogao živjeti bez interneta, ali bi pocrkali od nekakvih drugih stvari, jer jednostavno je takva današnja struktura. Jel ne bi znali saditi krumpire? Da, apsolutno. Pa dobro. Ne bi nas bilo dovoljno koji znaju saditi krumpire i proizvesti ih na nekakve... Ali opet bi se ljudi prilagodili, znači ljudi su opstali upravo zahvaljujući svoje sposobnosti prilagodbe. Znači hoćeš, nećeš i najveća nevolja te prisili da se prilagodiš. Pa ko što u ratu nevolja prisili čovjeka, pa se svi adaptiraju nakon... Mislim, ovo je zapravo super pitanje koje mi trenutno ne možemo ni pojmiti, jer zamislite da sad nestane net ili da neke informacije što se dešava na Kamčatki ili u Americi, u Toulouseu, u Francuskoj, gdje god, mi nemamo pojma kaj se tam dešava. Ne? Znači, mi znamo samo ono što se dešava u ovom nekom našem krugu, ljudi hodaju okolo i pričaju te priče. Što nije nužno loše, bili bi dobri storytelleri. Poštori bi se vratili opet u modu, ne? Ali u smislu poljoprivrede, tu vam isto mogu svašta reći, sigurno bi nastao kaos jer ljudi ne znaju posaditi, ne znaju zakonitosti prirode, ne znaju kad se što sadi. Mi smo navikli sada da imamo jabuke, banane, apsolutno sve bilo kad. To tako nije bilo prije. Imali smo paradajze kad je bila sezona, imali smo zimnice. Da, sad utipkaš kad šta treba. Da, tako dosta, ne znam što ste čitali, ali dosta jedno, dosta više dobro pitanje. pitanje za raspravu neku, jasno mi je da mi ne možete dati odgovor. Mogu da Često- samo nadovezati često na pitam Filipa, to, baš da. vezano za to, za naše snalaženje i za naše sposobnosti. Mislim, jako je bitno kako se društvo ophodi prema djeci i kako mi našu djecu oblikujemo. Recimo, naši vrtići koji čitaju Pepeljugu, Trno, Ružicu, Zeko i Potočić i tako, za razliku od kineskih vrtića, u Kini oni uče djecu da sade, da kuhaju i da budu potpuno spremni za život kada dođu u školu. Dakle, oni kreću od početka, a mi idemo zapravo sa nekakvim lažima, doći će ti neki princ na bijelom konju, pa bit ćeš sretna, pa ćeš biti zaljubljena, pa će biti ovako. Neko razočaranje kao Pa je, zapravo da, ja bi to zabranila. Danas su osjetljivi, danas se ni to ne smije čitati. A ne smije se ni to više. Svi su hiperosjetljivi. A to je ne, ništa. A Zeko i Potočić plaća. To je pretužno. Bez zadnje skipe. Na tom smo mi odrasli. Nema, to su prebrutalne bajke za našu djecu. Da. Molim još pitanja.
A sad ću moram biti dosadna. Ali baš me sad zanima vaše mišljenje od stručnjaka, naime to mi je isto palo na pameti gdje se isto tu umjetna inteligencija i ovaj tvoj fah Filipe upotrijebio. Sjećate se ono proljetos gdje je bilo obilježavanje ne znam više koje godišnjice i onaj avatar od Dražena Petrovića kojeg ja osobno od malena obožavam. I tu se razvila ta jedna rasprava je li to bio hvale vrijedan projekt ili morbidno. Kako vi gledate na to da se znači upotrebljava umjetna inteligencija i takvi alati za rekonstruiranje pokojnika, da li to treba držati na svom mjestu ili... Pa to je pitanje, recimo... Tržišta. Da, tržište. Mislim na obitelji koji su nasljednici lika i dijela Dražena Petrovića. Dražena, ali i općenito. Jel to treba raditi? Ja mislim da je taj kompletan, taj spektakl s tim hologramom bio grozan. Mislim da je to baš bio cringe. Ja sam se malo... Ali recimo, ja ne bi imao problema s tim da obitelj od Bruce Willisa, s obzirom da on više ne može glumit, da njegova obitelj proda njegov lik i djelo i da se s njim radi filmovi još desetljećima. Petica već postoji, 6. Ali znaš tipa ne znam, poznati hollywoodski glumci koji više nisu s nama, da se mogu rekreirati i raditi zapravo novi filmovi s njima. Mislim, tu je, ta granica je užasno bitna, granica je nemoguće joj predvidjeti. U trenutku kad, samo ću vam reći da u trenutku kada streameri ubace uz search bar, prompt bar, onda znamo da je otišlo predaleko, jer to znači da bilo tko od vas može doma upisati u prompt bar, želim gledat crtić od 20 minuta na lupu za klinca koji ti likovi imaju, ne znam, onako lica od bake, djeda, mame i tate i dijete će to gledat lup taj kontinuirano i to će biti jedan hipnotizirajući sadržaj. I kasnije će onda doći to da bilo ko može generirati svoj film, što tu će se tek desiti kaos. Pa je to u redu? Iz moje industrije to apsolutno nije u redu, jer onda je pitanje što ću ja kao redatelj raditi. Ali opet se vraćamo na dakle nisu svi dobri storytelleri i to što netko želi gledati nekakav lup neke gluposti, to je opet njegova stvar. Mi znači se ljudi uvijek vraćat, i sad ću završiti pa ću ti dati, uvijek će se vraćati tome da je ipak kvalitetna glazba, kao što su se vraćali na ploče, iako mislim kolekcionar ploča jer mi je to nekako interesantno i volim taj zvuk, ali nisu svi takvi. Znači Spotify ima apsolutno dovoljan kodek i to ga zadovoljava. Sad puno se stvari rekao, evo samo novo zadnje. 30% muzike danas, prema što sam čitao u nekom istraživanju, što slušaju mladi je AI generirano. Znači ljudi će se nešto navraćati, neku kvalitetu, nemam pojma, da li su hollywoodski filmovi najkvalitetniji na svijetu? Imamo nezavisne nekakve, imamo art filmove i tako dalje, nije da zarađuju milijarde. Ne? Ono što, znači jedno je što će biti regulacija. Mi ćemo nešto regulirati, nešto se ne smije, zato mora imati jako dobre razloge. Ono kao pitanje da li je nešto u redu ili nije u redu, on može iz perspektive svoje industrije reći nam ovo nije u redu, ali ćemo izgubiti poslova. Znači, šta će se raditi? Radit će se sve što se može raditi. Odgovor na to je jednostavno. Sve što se može raditi, će se raditi. Sad, nema tu vrijednosnog suda. Ne unaprijed u tome, ne. Znači svako će odabrati za sebe. Ne, mi ćemo imati ljude, imat će dio ljudi koji će u nekoj zemlji, možda će doći reći ne, nama nije okej da radite avatare pokojnih ljudi, nek će reći ne, nama je to sve okej. Znači svako će davati taj odgovor ili za sebe individualno, ili za neko društvo, ili za nekakvu državu, ali u principu ćemo ići prema tome koji u svemu ostalom. Sve što možemo raditi, mi radimo. Ne? Ali onda eventualno, kažem, postoji nekako baš guardrails koji će reći, gle, ovo stvarno ne smijemo raditi jer je baš kriminalno loše na nešto utječe, ali mislim samo malo, ko zapravo meni može, i to jako visi o nečim sustavima, etičke razmišljanje, morala. Zašto bi neko rekao, ja ne želim da moji unuci, recimo, na neki način komuniciraju sa svojim bakom i dedom koji više nisu živi?
To sam baš htjela Zašto pitati. točno? Ne? Možda neko hoćemo pitanje, naravno, ima hrpa nijansi, kako, na koji način, u kojem kontekstu, ali to isključiti unaprijed kao nešto što je iz nekog razloga nije dobro, meni je to super na individualnoj razini, da ne kaže ja ne želim da moja djeca na taj način održavaju neku imaginarnu vezu sa svojim precima, ali ako mi neko drugi dođe i kaže ali ja to želim, meni je to super, jel hoću da na taj način prenesemo nekakvu njihovu mudrost, nekakve njihove stvari, knjige što su pisali, razmišljanja i tako dalje. Pa ja mislim da će samo dodatno prolupati ljudi, već su prolupali s toliko informacija. Da, pa još s ovim. Prije 3 godine mi se javio jedan gospodin mladić, koji sa svojom suprugom ne može ima djece. I zamolio me da li mogu za njega napraviti fotografije njihovog djeteta koje bi moglo biti. Da li mogu na neki način napraviti merge mame i tate i napraviti kako će izgledati dijete. Gledao sam u taj mail 5 dana prije nego što sam odgovorio, zato što brdo pitanja mi se tu otvorilo u glavi što bi moglo biti. I on ostavio je broj telefona pa sam ga nazvao. I onda sam mu ispričao sve što bi se moglo desiti, na koji način bi njegova supruga potencijalno mogla odreagirati na to. On me uvjeravao da će ona odreagirati ok, jer će to razumjeti, tako dalje. Je muški razumije žene. Dakle, baš to. I taj naš back and forth, neki razgovor je trajao zapravo, ja mislim, 2 dana. 3, dok onda stvarno sam rekao, ok, dobro, I'm gonna do it. I onda smo se dogovorili da ćemo napraviti zapravo dijete curica koju su htjeli u nekoliko faza života. 4 godine, 8 godina, 12 godina, 16, 18, 24. On je meni htio platiti za to, ja ga nisam htio da mi ništa plati za to, jer htio sam, ako je on s tim sretan, ok. Ti su zapravo isto stvaratelj tog djeteta. Da. Ovo je tebi posao. Ovo je njega posao da napravi webu. Dobro, jel te žena zvala i... Epilog je još gori. Ja čujem. Epilog je zapravo divan što se njih tiče. On mi se javio nakon par tjedana kad je ona imala rođendan, te fotografije su super prošle. Njoj je to bilo wow, znači super, nekako su se više bondali oko toga, what if, shoulda, coulda, kind of woulda, jel? I onda sam saznao da ja zapravo njegovu ženu znam. A nisu to po slikama? Pa, da, znaš, ali onda smo krenuli pričati o tome kao što će sad biti, da li on njoj smije reći ili ne smije reći, da li ja nju znam. A jesi ti imao nešto sa njegovom ženom? Ne. Ali, dakle, dogovorili smo se samo da ne kaže ko je to radio. Ali sam apsolutno siguran da zna ko je to radio, jer sam u tom periodu bio jedini koji je to radio. Meni je to bio puno veći problem. Danas to možeš napraviti samo u Gemini, u ChatGPT. Evo, oni su imali sreće. U Seksi gradu Charlotte, to je bio razlog što se Charlotte rastala od svog muža doktora, isto nisu imali djece i pokušavali su napraviti dijete, nije im uspjevalo i onda je on došao na jednu morbidnu ideju, meni se to tako činilo morbidno, dofurao je bebu izrezanu od kartona i ona je jako loše odreagirala i to je bio zapravo ukratko krah njihovog braka. Mislim, ovo otvara puno nekakvih budućih psihoterapijskih pravaca. Pa svi će prolupati. Ne stvaramo pitanja etike, ovo su čisto etička pitanja. Je li to okej? A nemamo znači ja sam prije nekog vremena sam suosnivač nečeg što se zove Global Ethics Institute. Stvar je da mi nemamo univerzalni zakon etike. Mi nemamo nešto što mi možemo svim ljudima reći ovo je pravi način i ovo je prihvatljivo i ovo nije. Gledajući, naravno, još naročito sve kulture u svijetu. Toga nema, to će morati biti. Imamo pitanja? Imamo pitanja? Pa evo, ako nemamo pitanja, ja bi se najljepše zahvalila mojim prekrasnim gostima. Lili. Ja samo još jedno. Evo, zahvaljujem dragim curama iz Hoću knjigu i nalazimo se u ovom predivnom njihovom novom prostoru.
nažalost ne onak velikom ko u onom Megastoru, ali dobro, u redu je i ovo. Pa samo evo još hoću jednu paralelu, jesmo li toliko zaostali, peru nas emocije ovo ono, ali vidim da dalje ljudi dolaze, kupuju knjige, čitaju knjige. Hvala Bogu. Hvala dragom Bogu. Ko je zaostali? Zašto smo zato zaostali? Ne pitam, jesmo li i tu, jel stvarno primjećujem Kako glupi ćemo to samo? kao trend jedan i zato i njima tu želim svu sreću. Da što više Pitanje ljudi- je da li naša djeca dovoljno čitaju. Znači, to je pitanje, jer mi još uvijek volimo knjige i čitamo. Mislim da je na to znamo odgovor, da je odgovor ne. Da, nažalost. Ali mislim, ne bi treba to gledati kao zaostalost. Mi smo samo možda malo kasnije Pa ja to tako prihvaćamo parafraziram. neke tehnološke promjene, što se onome, znači može nekad super ispast. Ne znam, mi smo Da. preskočili nekakvu fazu koja se pokazala loša. I Da. taman smo, recimo, meni je super što moji klinci su zapravo prešli taj period od 10 godina gdje je bio divlji zapad društvenih mreža. Da. Znači ovi koji su imaju sad, ne znam, 15-16, su upali točno u taj gap gdje su bile potpuno neregulirane, gdje se hrpa nasilja nečega tamo mogla dešavati na sve načine i niko ih nije mogao braniti. Sad, 10 godina kasnije, mi ipak smo neke stvari uočili, sad ćemo to zabraniti. Ja se mogu nadati da će oni živjeti u nekom drugačijem svijetu, tako da nekad je jako važno, naročito za biznis i tako dalje, pratiti najnoviju tehnologiju, biti na samoj špici, što mi u Europi i nismo baš, ali s druge strane nekad je dobro zaostajati jednu fazu, pa malo vidjeti neka ovi prvi izginu na bunkeru, na žici, pa da vidimo onda šta je. Dobro, ali svima vam je dalje knjiga je knjiga. Ja i dalje najviše volim napisati u tekicu, iako koristim se. Pa me često pitaju da li će knjiga izumriti i moj odgovor je da se ja iskreno nadam da neće, jer ja mislim da knjiga neće izumriti. Nije, to onda nećemo Mislim, knjiga ne smije izumreti. Ja imam neku svoju osobnu priču sa knjigama. Kad sam bio mali sam mucao, nisam mogao pričati. Ne? I moji najbolji prijatelji su bili knjige i čitao sam užasno puno, dan danas čitam. Jer mi je to naprosto onak interesantno. Ja se nadam zapravo da knjige će se nastaviti raditi, tiskat, kupovat, educirati ljude. Da li zapisujem u tekice? Ne zapisujem u tekice već jako dugo, ali to je samo iz praktičnog razloga što tekica nema find, a ja jako puno toga zapisujem na dnevnoj bazi i onda mi je lakše pisati u notes od iPhone-a i naći uvijek koji mi sinka na svim živim, ne znam, iPadu, Macu i telefonu. Iz tog razloga ne pišem. Ali nisam zaboravio pisati. Što su mnogi zaboravili čak. Svi pisano, sad pišu štampano. Ne znam da li se to Je, zaboravljam. Više niko ne piše pisano, da. Ok, ja sam završila. Evo, ako nemamo više pitanja, ja bi se zahvalila ekipi iz Hoću knjigu, zahvalila bi se mojim divnim gostima i zahvalila bi se dragoj publici, bili ste sjajni i evo, hvala još jednom na